بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap, bercita-cita, mudah-mudahan kegiatan majelis ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab Kaifa Takunu Ghaniyan. Faidatun min kitabil Ihya'i ba'da qissatin tawilatin fi babi amril umara'i bil ma'ruf wa nahyihim 'anil munkari. Hadha du'a'u wa yusamma du'a al-faraji. Man da'a bihi masa'an wa sabahan hudimat dzunubuhu wa muhiyat khatayahu wastujiba du'auhu wa busita lahu rizquhu wa u'tiya amaluhu wa u'ina ala aduwwihi wa kutiba indallahi siddiqan wa la yamutu illa syahidan. Faidah, satu maklumat yang ada manfaatnya itu disebut faidah biasanya dalam kitab. Min kitab Ihya, diambil dari kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali. Ba'da qissatin tawilatin fi babi amril umara'i bil ma'ruf wa nahyihim 'anil munkar. Yang mana faidah ini disebut dalam kitab Ihya setelah sebelumnya Imam Ghazali mengisahkan kisah panjang seputaran memerintahkannya para pemimpin pada kebaikan dan melarangnya mereka kepada kemungkaran. Kemudian di penghujung kisah disebut ada sebuah doa. Wa yusamma du'a al-faraj. Doa panjang ini disebut dengan doa faraj. Doa kelapangan artinya. Ini dalam kitab Ihya doa ini. Man da'a bihi masa'an wa sabahan hudimat dzunubuh. Siapa orang yang membacanya, siapa orang yang berdoa dengan doa faraj ini, baik sore dan pagi hari, hudimat dzunubuhu, dosa-dosanya akan diruntuhkan. Artinya dosanya habis. Wa dama sururuhu, kebahagiaannya akan terus berlanjut yang membaca doa ini. Wa muhiyat khatayahu, kesalahan-kesalahannya akan dihapus. Wastujiba du'auhu, dan doanya akan diijabah. Wa busita lahu rizquhu, dan rezekinya akan dibentang luas oleh Allah Ta'ala. Wa u'tiya amaluh, dan cita-citanya akan diberikan Allah. Wa u'ina ala aduwihi, dan inya akan dibantu oleh Allah untuk menghadapi musuh. Wa kutiba indallahi siddiqan, dan orang tersebut akan tercatat di sisi Allah Ta'ala sebagai hamba yang siddiq, hamba yang jujur, yang sungguh-sungguh menuju Allah. Nah, ini fadilat-fadilat doa faraj tadi. Banyaklah apabila dibaca sore dan pagi. Dosanya runtuh. Kebahagiaannya akan terus-menerus berlanjut. Insya Allah terlepas dari hal nang sedih-sedih. Wa muhiyat khatayahu, kasalahan-kasalahan, kasilapan-kasilapannya dihapus. Wastujiba du'auh, apabila berdoa dikabulkan. Wa busita lahu rizquh, rezekinya akan dibentang luas oleh Allah Ta'ala. Wa u'tiya amaluh, cita-citanya akan dibariakan. Wa u'ina ala aduwihi, dan dibantu Allah ketika mana menghadapi musuh. Wa kutiba indallah siddiqan, dan dicatat di sisi Allah sebagai hamba yang siddiq, hamba nang bujur-bujur, sungguh-sungguh menuju Allah. Terakhir, wala yamutu illa syahidan, dan tidaklah inya meninggal kena kecuali dalam keadaan syahid. Bisa jadi meninggal hari Jumat atau meninggal dengan cara-cara yang dikategorikan syahid di akhirat. Nah, ini siapa orang dari kita nang handak lapas dari siksa kubur, maka meninggallah dalam keadaan syahid. Kayapa caranya meninggal dalam keadaan syahid? Salah satunya amalakan doa ini. Apa bentuk doa farajnya? Wa huwa. Allahumma, harakati dulu pian, kena diterjemahkan. Ini dalam Ihya ingatakan. Allahumma kama latafta fi azamatika dunal lutafa'i, dunal lutafa'i, wa alauta bi azamatika alal uzama'i, wa alauta bi azamatika alal uzama'i, wa alimta ma tahta ardika ka ilmika bima fauqa arsyika. Kalajuan lah. Panat tangan lah. Wa alimta ma tahta ardika ka ilmika bima fauqa arsyika, bima fauqa arsyika, wa kanat wasawisus suduri, wa kanat wasawisus suduri kal alaniyati indaka, kal alaniyati indaka, wa alaniyatul qaumi, wa alaniyatul qaumi kasirri fi ilmika. Wanqada kullu syai'in, wanqada kullu syai'in li'azamatika. Wa khada'a, wa khada'a kullu dzi sultanin li sultanika. Lapah jua lah. Ulun lapah. وخضع كل ذي سلطان لسلطانك. وصار أمر الدنيا، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. كله بيدك. اجعل لي، اجعل لي من كل هم، tasydid di atas mim, من كل هم أمسيت فيه، أمسيت فيه فرجا ومخرجا. Sampai situ lo kita terjemahkan. Panjang doanya. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء. Ya Allah, sebagaimana Pian berlemah lembut di dalam keagungan Pian, في عظمتك. Ya Allah, sebagaimana Pian berlemah lembut dalam keagungan Pian, دون اللطفاء, terhadap mereka-mereka yang lembut. وعلوت بعظمتك, dan sebagaimana Engkau maha tinggi dengan keagungan-Mu. Sebagaimana Engkau maha tinggi dengan keagungan-Mu, على العظماء, di atas mereka-mereka yang agung. Di atas mereka-mereka yang agung. وعلمت ما تحت أرضك, dan sebagaimana yang Engkau ketahui atas apa-apa yang di bawah bumi-Mu. Engkau mengetahui apa-apa yang di bawah bumi-Mu. كعلمك بما فوق عرشك, sebagaimana pengetahuan-Mu atas apa-apa yang di atas Arasy-Mu. كعلمك بما فوق عرشك, sebagaimana pengetahuan-Mu atas apa-apa yang di atas Arasy-Mu. وكانت وساوس الصدور كالعلانية عندك. Dan was-was yang terlintas di dada, was-was yang terlintas di dalam dada, كالعلانية عندك, bagaikan hal yang zahir nampak di sisi-Mu. Bagaikan hal yang zahir nampak jelas عندك, di sisi-Mu. وعلانية القوم, dan gerak-gerik orang-orang yang zahir. Gerak-gerik orang yang zahir. كالسر في علمك, seperti rahasia di dalam ilmu-Mu. Wanqada kullu syai'in li azamatika. Dan segala sesuatu tunduk di bawah keagunganmu. Inqada, tunduk, inqiyad. Segala sesuatu tunduk patuh di bawah keagunganmu. Wa khada'a kullu dzi sultanin li sultanika. Dan setiap yang memiliki kekuasaan, mereka tunduk di bawah kekuasaanmu. Setiap yang memiliki kekuasaan, mereka tunduk di bawah kekuasaanmu. Wa sara amrud dunya wal akhirati kulluhu biyadik. Dan seluruh perkara dunia dan akhirat, semuanya berada dalam tanganmu. Seluruh perkara dunia dan akhirat, semuanya berada di bawah tanganmu atau berada di tanganmu. Ij'al li min kulli hammin amsaitu fihi. Jadikanlah, ya Allah, kesedihan yang aku lalui di sore hari, jadikanlah, ya Allah, di tiap kesedihan yang aku lalui tiap sore hari, faraja, kelapangan atasnya, wa makhraja, dan jalan keluar darinya. Jadikan kepadaku kelapangan dan jalan keluar di tiap kesedihan yang saya lalui tiap sore. Nah, kaya itu. Nah, ini separuh doa dulu kita jelaskan. Doa faraj dalam Ihya ini kalau diperhatiakan dari awal pembukaan sampai separuh itu isinya pengakuan kita kepada Allah yang Maha Tinggi. Kita mengukuhkan, mengakui, tunduk akan kebesaran, keagungan, kedahsyatan, keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, sebagaimana Pian berlemah lembut dalam keagungan Pian kepada mereka-mereka yang lembut. Ini pengakuan kita. Artinya, ya Allah, di dunia ini banyak ciptaan Pian lembut. Banyak makhluk Pian itu lemah lembut, baik perangai, nyaman dikawani, penyayang terhadap kami, dan Pian di atas itu seberataan. Pian lebih lemah lembut daripada kelemahlembutan ciptaan Pian di muka bumi. Selemah lembut apapun ciptaan Pian dari makhluk Pian, Pian jauh di atas itu lebih lemah lembut. Nah, itu maksudnya. Seorang ibu sangat berlemah lembut kepada anak yang dilahirkannya. Disayang, dijaga, diberi ASI, dipelihara, sangat sayang dan lemah lembut pada seorang bayi. Allah lebih lemah lembut dibanding lemah lembutnya ibu kepada anak bayinya. Pengakuan. Karena sifat lemah lembut nang Allah beri pada makhluk bagian daripada kelemahlembutan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, Pian pokoknya yang paling maha lemah lembut, itu pertama. Wa alauta bi azamatika alal uzama. Pian, ya Allah, yang maha tinggi, yang maha agung di atas seluruh yang agung. Artinya kita mengakui, ya Allah, di antara sekian banyak makhluk Pian itu, ada makhluk-makhluk yang agung di mata umum manusia. Para raja, para sultan, para pejabat tinggi, panglima-panglima, mereka agung di mata manusia. Tapi Pian lebih agung dari ciptaan Pian itu semua. Sewibawa apapun ciptaan Pian di muka bumi, sebesar apapun hartanya sehingga berwibawa di mata orang banyak, Pian jauh dan jauh dan jauh lebih berwibawa dan Pian lebih tinggi dari apapun dari ciptaan Pian sorang. Nah, ini pengakuan pulang. وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك. Dan ya Allah, pian tahu apa nang ada di bawah bumi secara rinci, pian tahu barataan, kadada nang luput dari pangatahuan pian, sebagaimana pian pun tahu apa nang ada di atas arsy pian dan sekitarnya. Artinya, ilmu pian, ya Allah, kadada batas. Seberataan maklumat pian maha mengetahuinya. Sepintar-pintar apapun makhluk, seluas apapun pengetahuan seorang ciptaan, sealim apapun hambamu, atau sedahsyat apapun kapasitas memori perangkat elektronik yang pintar dan cerdas dengan kecerdasan buatan, pian jauh lebih mengetahui dan lebih paham apapun nang di bawah bumi dan apapun nang di atas arsy. Kadada batas untuk pengetahuan pian, pengakuan pulang. Hamba Allah nang katuju mengakui kehebatan Allah Ta'ala, inilah hamba nang dikatujui. Ketika mana pian berdoa diawali dengan pengakuan terhadap agung dan dahsyatnya Allah, maka doa-doa nang dipanjat setelahnya tu akan berpengaruh, dikabulkan oleh Allah. Tapi pahami terjemahnya tadi dan membacanya bujuri itu nah. Jangan salah harokatnya. وعلمت ما تحت أرضك, ya. Bujuri harokatnya, jangan salah. وكانت وساوس الصدور كالعلانية عندك. Pengakuan pulang. Lintasan-lintasan hati, was-was nang telintas di dada, itu kan hal tersembunyi tuh. Kadada nang tahu kecuali nang ampun diri. Lintasan-lintasan was-was di hati manusia, di sisi pian, ya Allah, bagaikan hal yang nampak jelas, kadada nang samar-samar. Apapun nang telintas di hati kita, ucapan, sindiran, kasangkalan, emosi, marah, sedih, was-was nang ada di hati pian, di mata pian, ya Allah, كالعلانية, bagai sesuatu yang nampak jelas, kadada nang samar-samar. وعلانية القوم كالسر في علمك. Dan aktivitas manusia banyak yang nampak jelas dalam ilmu pian bagaikan hal tersembunyi. Artinya sama, baik yang nampak, tersembunyi, di mata pian kadada yang samar. وانقاد كل شيء لعظمتك. Segala hal, segala sesuatu tu tunduk di bawah keagungan pian, ya Allah. Sebesar apapun kekuatan seseorang di dunia, sebanyak apapun harta, sebanyak apapun anak buah, setinggi apapun jabatannya, mau kada mau inya tunduk dengan kehendak Allah Ta'ala. Tunduk di bawah keagungan Allah. مقهور بالموت, inya kada kawa menghindari kematian. Dan kematian salah satu dari aturan Allah Ta'ala bagi siapa yang hidup. Biar setinggi apapun jabatan, sebanyak apapun duit, sekuat apapun fisik, mati jua. Dan mati itu bagian dari tunduknya kita dalam keagungan Allah. Kada kawa bukah dari aturan Allah Ta'ala. وخضع كل ذي سلطان لسلطانك. Setiap mana orang nang punya kuasa tunduk di bawah kekuasaan pian jua. Pejabat apapun nang tinggi jabatannya, panglima, jenderal, lebih-lebih raja atau presiden manapun, negara sebesar apapun, seadidaya apapun, dan inya pimpinannya, mau kada mau tunduk jua di bawah kekuasaan pian. Jaka kada pian nang menciptakan oksigen, mati barataan. Jaka kada pian, ya Allah, menciptakan banyu, dehidrasi, mampus barataan. Jaka kada pian menciptakan cuaca yang stabil, bisa kapanasan mati atau kedinginan beku. Jaka kada pian menciptakan sinkronnya antar matahari dan pula silih berganti dengan malam, bisa kapanasan tarus atau kedinginan beku karena kadada matahari. Tunduk barataan di bawah kekuasaan Allah. Walau inya pun bisi kekuasaan si makhluk. Nah, ini pengakuan jua. وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. Sehingga Perkara dunia dan akhirat berataan tu di tangan pian, ya Allah. Ij'al li min kulli hammin amsaitu fihi farajan wa makhraja. Jadikanlah, ya Allah, setiap kesedihan nang ulun lalui sore hari itu, berikan pada ulun kelapangan dan jalan keluar darinya. Nah, ini hanyar masuk doa. Tadi pengakuan separuh doa tuh. Hanyar masuk pada doa. Artinya, ya Allah, ulun mengakui kalau kada pian siapa lagi ulun minta? Kekuasaan, kekuatan, keagungan, kedahsyatan berataan di tangan pian dunia dan akhirat. Nah, ulun minta, setiap ulun sadih, berikan ulun kelapangan dan jalan keluar. Sebuting dah. Allahumma inna afwaka an dzunubi. Allahumma inna, tasydid di atas nun. Afwaka an dzunubi. Wa tajawuzaka. Nah, jangan salah. Tajawuzaka. An khati'ati. Wa sitraka ala qabihi amali. Atma'ani an as'alaka. At'amani an as'alaka. Ini yang ketinggalan, lihati di YouTube majelis. Jadi terpakai jua kuota pian hal yang bermanfaat. Dan jangan lupa like dan subscribe. Allahumma inna afwaka an dzunubi wa tajawuzaka an khati'ati wa sitraka ala qabihi amali. Atma'ani an as'alaka ma la astaujibuhu. Ma la astaujibuhu. Mimma qassartu fihi. Mimma qassartu fihi. Nah, kita terjemahkan pulang situ. Ya Allah, Allahumma, ya Allah, inna afwaka, sesungguhnya sifat pemaaf pian, an dzunubi, atas dosa-dosa ulun, wa tajawuzaka, dan sifat pian melupakan, an khati'ati, atas kesalahan ulun, wa sitraka, dan sifat pian yang menutupi, ala qabihi amali, atas buruknya perbuatan ulun, atma'ani, membuat ulun wani, membuat ulun an as'alaka, wani memohon kepada pian, ma la astaujibuhu, memohon sesuatu yang sebenarnya ulun kada berhak menerimanya. Ma la astaujibuhu, sesuatu yang ulun kada berhak seharusnya untuk menerimanya. Mimma qassartu fihi, karena ulun telah banyak berbuat teledor di dalamnya. Karena ulun telah banyak berbuat teledor di dalamnya. Nah, ini permintaan dibalut dengan pengakuan. Hebatnya doa orang soleh bahari nih. Ya Allah, pian maha pemaaf, pian maha melupakan kesalahan, pian yang maha menutup aib. Sifat-sifat pian yang maha baik ini, ulun berbuat salah, pian ampuni tetap. Ulun berbuat kada baik, pian lupakan, pian hilangkan. Ulun berbuat amal buruk, pian tutupi aib ulun. Saking banyaknya kebaikan-kebaikan pian ini, ya Allah, itu nang meolah ulun meminta pulang. Padahal ulun sebenarnya kada layak meminta ini, gara-gara ulun ini banyak dosa, kaya itu nah. Ulun ni banyak dosa, ya Allah, mimma qassartu fih. Banyak dosa, kalalaian, sumbahyang rancak malandau, pamuntungan rancak rigat kaya pucirin, mata katuju malihat babinian, nang biniannya mata katuju malihat lakian nang pina bahenol. Jangan dikira lakian aja, binian gin ada kaytu, katuju malihat lawan jenis. Talinga mandangar nang kada-kada, ulun ni banyak salah, tapi pian maha baik. Pian mamaafkan kasalahan urang berdosa, pian melupakan dosa urang nang berbuat dosa, pian jua nang maha menutup aib, ya Allah. Oleh karena sifat baik pian, ulun barani maminta pulang, padahal memang kada layak ulun maminta. Nah, itu maksudnya. Hebatnya nih bentuk doanya, pengakuan. Ad'uka aminan. Selanjutnya tuh. Ad'uka aminan wa as'aluka musta'nisan. Ulun meminta kepada pian dalam keadaan damai. Aminan, aman, damai. Wa as'aluka musta'nisan, dan ulun memohon kepada pian dalam keadaan nyaman, musta'nis. Padahal kada layak ulun tu minta kaytu nah. Dalam keadaan rasa nyaman, padahal banyak salah. Tapi kayapa pang pian maha baik, ya Allah, kaytu nah. Wa annakal muhsinu ilayya, dan sesungguhnya pian, ya Allah, berbuat baik kepada ulun. Wa anal musi'u ila nafsi, sedangkan ulun berbuat jahat kepada diri ulun sorang dengan maksiat. Wa anal musi'u ila nafsi, sedangkan ulun berbuat jahat pada diri ulun sorang. Fima baini wa bainaka, yang mana perbuatan jahat ulun kepada diri itu menyangkut kepada hubungan antara ulun dan pian. Artinya, ulun menzalimi diri dengan maksiat, dan itu ikatannya maranggangkan hubungan ulun lawan pian. Tatawaddadu, tasydid di atas dal pertama. Tatawaddadu ilayya bini'amika. Tatawaddadu ilayya, tasydid di atas ya. Bini'amika. Wa atabaghdhu, tasydid di atas ghin atau gha. Wa atabaghdhu ilaika bil ma'asi. Terjemahkan dulu. Tatawaddadu ilayya bini'amika. Pian, ya Allah, membuat ulun cinta kepada pian dengan pemberian-pemberian pian kepada ulun. Pian semakin membuat ulun cinta kepada pian dengan nikmat-nikmat nang pian beri kepada ulun. Wa atabaghdhu ilaika, sedangkan ulunnya sendiri, ya Allah, memancing murkanya pian bil ma'asi, dengan perbuatan maksiat yang ulun gawi. Pengakuan jua nih. Walakinna thiqata, akan tetapi, athiqata bika, kepercayaan ulun kepada pian, ya Allah, hamalatni alal jara'ati alaika. Kepercayaan ulun kepada pian, ya Allah, itulah yang mendorong ulun untuk kurang ajar meminta dan memohon lagi kepada pian. Paham lah pian? Pian ni kadada ampihnya, ya Allah, memberi nikmat lawan ulun. Ulunnya aja berbuat hal maksiat nang maulah pian murka. Tetapi kepercayaan ulun dengan baiknya sifat pian, ya Allah, itu nang maulah ulun jara'ah, bekurang ajar meminta pulang lawan pian. Beda halnya antar kita lawan manusia lah. Pian nih baisi kawan sugih. Kawan pian sugih, kaya raya, banyak membantu pian. Pian mahianati inya, manyambati inya. Nih kawan sugih membari pian duit, mentraktir makan, membarii macam-macam, menukarakan HP, manukarakan baju, maunjuki duit rokok, manukarakan kuota. Baik kawan nih karena sugih, royal inya lawan kita. Kita manantang inya, menyambati. Ikam nih, ini, ini, nih. Gigi ikam tuh nah, ganal sebelah. Menyambati tuh. Artinya durhaka dengan kebaikan kawan. Setelah pian menyakiti hatinya, menyambati inya, setelah sebelumnya pian dapat nikmat darinya, pian setelah menyakiti, minta basa, minta pang lagi duit. Kurang ajar kada? Kurang ajar kada tuh? Kawan nih memberi duit tarus lawan pian, pian sambati. Setelah pian makan duitnya banyak dah, pian sambati pulang, ikam itu awak hirang, kapala basulah, gigi boneng, hidung pesek, bulu hidung offside, macam-macam, parut bulat, garuda, kena parut pada dada. Padahal kawan ini berbuat baik. Setelah pian sambati, pian hantak, minta pang lagi duit, jar pian. Kurang ajar kada tuh? Kurang ajar nang kaya itu tuh. Kurang ajar. Tapi sikap kita pada Allah kakurang labih kaya itu. Hari-hari Allah memberi nikmat. Panjang umur kita nih. Kawa lagi hidup sehari isuk, isuk dan isuk itu nikmat. Hidup sehari itu nikmat kada? Kawa hidup lagi isuk tuh nikmat kada? Nikmat dahsyat. Nilainya tuh sangat dahsyat. Bebuhan nang sakit kronis itu, nang jar dokter tuh umur pian menurut medis akurat 7 hari ja lagi. Nah, mereka nang punya penyakit kronis tuh, sugih, kaya raya, konglomerat. Bukan sembilan naga lagi, 12 naga. Tapi punya penyakit kronis di awak. Kedokteran secanggih apapun sudah berikhtiar, tatap hasilnya 7 hari lagi umur pian. Mereka nang konglomerat tadi tu jaka kawa manambahi jadi 8 hari, walau keluar 20 triliun, mereka keluarkan. Kita menikmati hari demi hari, santuy, tapi kada merasa itu nikmat dahsyat nang dihandaki oleh mereka-mereka nang umurnya sudah terbatas, sudah diketahui kapan inya mati. Kita santai hari demi hari. Ada nang menghabiskan harinya dengan mengorok di atas tilam. Ada yang menghabiskan harinya dengan maunjun, mencari sensasi jarujut. Ada nang menghabiskan harinya dengan manguhup mi wara. Ada yang menghabiskan harinya main futsal. Tanpa kita berpikir, hari nang kita lalui, umur nang kita jalani masih hidup tu nikmat dahsyat, yang banyak ribuan orang nang punya penyakit kronis, jaka kawa menambahi umurnya sehari dengan 1 triliun, mereka keluarkan 1 triliun. Kita dengan nyamannya. Nikmat kada? Nikmat. Hari-hari nikmat itu Allah bari pada kita. Kitanya masih bermaksiat. Sembahyang kada diparhatiakan, pamuntungan menggibah, mata melihat nang haram, talinga mendadangar kisah-kisah urang nang kada baik, batis dibawa kujuk-kujuk ka tempat nang kada bagus, survei ke pembantuan dan sebagainya. Allah hari-hari memberi nikmat, kitanya banyak maksiat. Seharusnya kalau kita minta pulang pada Allah berdoa tu kurang ajar. Tapi kayapa pang, ya Allah, pian ai lagi nang kami pinta. Nah, kaitu doanya tadi. Walakinna thiqata bika hamalatni ala jara'ah alaik. Akan tetapi, ya Allah, kepercayaan ulun kepada pian akan baiknya pian sebagai Tuhan semesta alam, itu nang mendorong ulun kurang ajar untuk meminta pulang lawan pian, sedangkan ulun ni banyak maksiat. Fa'ud bifadlika wa ihsanika alayya. Maka ya Allah, ud bi ihsanika, bifadlika wa ihsanika. Limpahkanlah kepada ulun dengan keutamaan dan kebaikan pian. Artinya, kabulkan doa nang ulun minta tadi, ya Allah, dengan keutamaan dan kebaikan pian. Innaka antat tawwabur rahim. Sesungguhnya pian, ya Allah, maha menerima taubat dan maha penyayang. Nah, ini doa faraj tadi. Nang kalau dibaca saban siang, saban sore, dosa habis, kesalahan dihapus, kemudian lagi rejeki akan diperluas, cita-cita akan dikabulkan, dibantu malawani musuh, dicatat di sisi Allah hamba yang siddiq, dan meninggal insya Allah dalam keadaan syahid. Kalau diitihi doanya, kanapa sampai demikian, faidah-faidah, fadilat-fadilatnya, isinya nang dahsyat, pengakuan seorang hamba kepada Yang Maha Segala-galanya. Sadar diri kita ni kada layak minta pulang, tapi kayapa pang ya Allah, kamana pulang ulun batangadah, kamana pulang ulun membentangkan tangan meminta. Baiknya pian selama ini itu nang meolah ulun kurang ajar minta pulang. Tapi ya Allah, berikan apa nang ulun pinta. Nah, kaytu tu. Kakurang labih syair Abu Nawas nang dibaca habis salat Jumat. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Ya Allah, jar Abu Nawas, ulun kada layak masuk surga Firdaus, kada layak. Kada layak ulun masuk surga. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Tapi pulang ulun ni kada sanggup masuk neraka jahanam. Panas. Wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi. Maka anugerahkanlah ulun taubat sebenar taubat dan ampuni dosa-dosa ulun, jar Abu Nawas. Fa innaka ghafiru dzambil azimi. Sesungguhnya pian, ya Allah, Maha Pengampun dosa sebesar apapun. Nah, ini pengakuan. Pertama, ya Allah, ulun ni kada layak masuk sorga karena sadar maksiat banyak, kelalaian banyak, hati ni dunia wara dipikirakan. Bebaya maangkat takbir nang dipikirakan, kalu pina turihanku cuntan urang, dunia jua. Bebaya maangkat takbir, kalu pina tukang sayur liwat, kada sawat mangiau. Bebaya sembahyang maangkat takbir, pikiran kasana kamari, tapasan lah, hujan lah, rintik, dunia jua nah. Sadar diri kita ni kada maksimal ibadah, dosa hibak, mutalattikhun bil ma'asi, kita ni licak dengan dosa, sehingga kita beucap, "Lastu lil firdaus ahla," ulun kada layak masuk surga. Tapi pulang, ya Allah, "Wala aqwa ala naril jahim," ulun kada mampu, kada kawa, kada wani, kada sanggup, kada kuat masuk dalam neraka jahanam, ngeri, dahsyat. Lalu kayapa gerang nang dihandaki nih? Sorga marasa kada layak, naraka kada wani. Fahabli taubatan. Kalau begitu, ya Allah, anugerahkanlah ulun taubat. Waghfir dzunubi, ampuniakan dosa-dosa ulun. Fa innaka, pengakuan pulang, sesungguhnya pian, ghafirudz dzambil azim, pian nang Maha Mengampuni dosa besar. Makanya fadilat syair Abu Nuwas itu dahsyat. Isinya ada pengukuhan akan dahsyatnya ampunan Allah dan pengakuan kita ni banyak dosa, jangan merasa bersih. Nah, ini jua doa faraj tadi. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk di majelis ilmu. Mudah-mudahan Allah berikan taufik, hidayah dan inayah sehingga kita menjadi hamba-hamba nang dicintai dan diketujui oleh Allah Ta'ala, hamba-hamba yang sadar diri atas kekurangan dan aib-aib diri, hamba-hamba yang tiada lain bersandar hanya kepada Allah dalam segala hal. Amin ya rabbal. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف. خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.